Ажыл. Ажылды кым таалал дидир? Чаңгыс борбак үрезинни черге көмгеш, чаш-төл ышкаш чүрек-биле чылды дагып, ажыг дерни аъш-чем кылып азырааштың, аңмаар долу дүжүт аары амыр деп бе? Суглаңгылар алышта чан оюлгаштың, сугну солуп, кургаг дойга холчарга, дууй бе үнер? Дуруглар дег дээрде шашкан тудуг бажың кылып аары оюн деп бе? Эзим сынар, хорум көшке чиндип чорааш, эргек хире эртине-даа шилип аары, чүректерни чүглүг ышкаш үзүскүн дээш, шүлүк ырны бижип каары белен деп бе? Ажылды кым таалал диди? Ажылды кым хинчек диди? Чыжыр алдын сыргаланган чараш кыс дег, сытта-тараа уян ээр дег мөге ышкынныг. Комбайнның хомузунга ойнап турда, хову шөлге ыженири даржыктыг бе? Орай кежээ чүгүрүктү мунупкаштың, олутталган делгем тайга дазын тепкеш, чылдыстарга катчы берген ээрээн ала чылгы бөлүп тавырары шыданчыг бе? Чаштар ойнап, хөлегезин дөжензин дээш, сачыгашка чодураажык тарып каары, адыш часкап, арат чонну дилеп турда, аянны салып бээри берге деп бе? Ажылды кым хинчек диди?